Karbi Anglong District along ta COVID-19 abur nang bat bom lang. Ingdeng po ningkan esek rong hangaso rong piatum det kaching rumah mai kang nipon. Lakha ingkoi Singhasan constituency ke parlo long nidalong APHL siasa hemkimi kangku. Kardom pini Karbi Anglong live prime tama bertang ton penarji tha. Det piadang along kiram tang ghonta ingkoi ra phliang bong lag isi sosial muluk COVID-19 na keso kelong aphai kelia sonsi asam angkang along amat setami arnivan phan pli tokbor pli ra sirkep an COVID-19 na keso kelong aphai longpon bom lang. Lason thotsi Karbi Anglong district along setami ke do ke tha kacheri ka pen kamatha kranga jok non malom pardun ron pen arnivan amat si COVID-19 na keso abur klang bom asonsi thek onlong lo. Lason si kiram tangar koi ni bhai kep arni rapid antigen test ke en ponalong bang pharo trok ra trok si kep ra trok apen RT-PCR along pen bang thom kep ra trok si an en ponlo. Laswa teng pen rapid antigen test along pen bang phokep ra pho an COVID-19 na ke sobur ke long do na phai klang ponlo. La pen RT-PCR along pen abang ke inu ra phanta long pon pe. Kelong tangatuma phan institutional quarantine along inut ke thon dampen non an bang troxi kebra ke thoman pleng tang lapen covid care center along bang krehini ke thon dampen bang inkora ke thoman pleng tang lo covid ase kelanga boha along bang thon kebra trok ke thon dampen kaddo kabe bang phokebra trok lapen home quarantine along bang trok ke thon dampen kaddo kabe bang kre troxi an le tang lo Karbi Anglong arlo non an kaddo kabe bang pharo isira trokebra sirkepan COVID-19 ke so abur ke longa phai long tanglo kedam tangar ko ni phai kep arni block wise ateng pen langdam pulote bokajan block primary health center along pen bang kebra isi chokihola block primary health center along pen bang hini hauraghat block primary health center along pen inut Diphu railway station along pen bang kre isi tuma phan covid akiso ke long do na the long pon Karbi Anglong district along COVID-19 abur kangdang pen kapa jok ponjia phan rada tum kachire pen ki do akinang sor athe det piadang along labang so covid ake so abur ingdang thu bomlo labanan parta omicron setami kangdang bom pen ajok Tamil Nadu habar along abang ki lockdown setami phaponang koklo lasinang li inut kachire pen ajok kaddo kabya phan pa jok pon on News report Karbi Anglong live Deithor Moniram langne auditorium hall along ingdeng pho ningkan esek rong hanga so rong petum an chingrum si kachingki ke thanamai kangni pom Bangso ingdeng pho ningkan esek rong hanga so rong pi hemisi atum kachingrum mai kangni ponalom Daniel rong pi pensi mai chepa hem phupon Lapen halapu rongpi rong asara tumpen katitong dun laki Diphu pen Robindro rongpi Singhason sarthi rongpi rongpen Kensing rongpi Singhason langsibua rongpen Longsing rongpi Sami langso pen Samson rongpi Dolamara pen Dhoniram rongpi Babu rongpi atumpen danglok penangan kithegi dingatum chetong dun Lapen ke bangso rongpi chingrum amaya long bang pharo ke thom so sear mo tum chetong dun si mai cheng cheprang kachepachinia jaimek enponsi Peneng ingdeng pho an rongpi chingrum amaya long rongpi aphur ki moalam RD do jot pen kachetong dun arongpi atumpen chingki chathan pon Lason si halabu Halloween pen ke bang rongpi atuma phan setami Robindra rongpi hin pen kachoro pa jirdon Penai beri po ke dak pangrum pon er ke pini pharo thom so se bang ni dak jet kado bele ba et kali eta dak hemari po tum si ja semet pang ke pini setong pon Tangte serong pipen kaprek aham phang kap ni dang nasi tong dum ma pini la so dak sini tum injira lo ala pencheng lok sar tum anisa dia tum la tum na ni tong la pen ja semet ke la pu is Karbi Anglong la ke nang le how dok muka pencheng lok lang lok so same lang so pencheng lok
dak Tarabasa penceng lok Center Foloni penceng lok Difu penceng lok dak Surupothar Moja penceng lok Kopilama dak Borjan penceng lok lapen nason tak se Deupani area pen dak cini wanglo nilip pen ta wanglo nason tak se Kothori Bagori lapen dua Bagori area Jasemet dak ini dai thora hawalong dak itum rongki penghang sorong pidoan dangke ini dak nang kinun tak sonset News Report Karbi Anglong Live Kili ka pornang te bobo mason si ratare asong setami ihina party dun rup laben ihina party chingbe dun rupa por nangli bomlo lason si lakha ingkoi Singhason constituency hawara longta APHL se asong atum chisik chedang pen do de sang se pinason si longni da long APHL se sai hem kimi kimpon si pini sai hem kimi ingpu si break jama song pen bang thongke brasir ke batum APHL se asong along chepa ogdon Lakha ingkoi Singhason constituency along APHL sia song la anso se kapang tang ponji aphanpura long ni long APHL sia sahem kim ponsi pini alohia man pen JI ka thar chetong dun si sahem kimi ingpu bidon bangso phi APHL sia lama setame pangjar ponsi mai padoponlo bangso mai along diphu LA APHL sia mai phu diuri teron pen mai chari ponsi alohia man pen APHL sia mai phu JI ka thar sarkiri rongphar Kursing Timong, Rajesh Tiso, Rajen Timong lapen pinangan kithe giding atum chetong don. Bangso along BJP asong pen bang koi rapho, Congress pen bang kep, ASDC pen bang pli, lapen kaddu kabe pangrum pen bang thongke basir ke batum, APHL asong along chepa ogdon. Nitum Singhason area dak long nit along APHL office kang pu amei la bangke lapen ladak mass joining ta dolo BJP pen bang ingkoi rapho lapen Congress pen bang kep lapen ASDC pen bang pli non ang join dun lo nitum non APHL sia bang kang tang lok lo pule pusita chok lo nilitung ka mata nilitung ka bahaduri ta kalilo la bangke Non kewang G MSC kili kalong Singhason constituency along pen ko son pen si APHL sia song ko chepa haidun jima pwa ke mang pen nilitum claim ke dam do de sang se pin pen pini APHL si sahem ing pupon si prek jama song pen APHL sia long nang chepa ogdun lo la son si kewang ja pora hot se tame la an so se APHL sia song along jakong nang ke pang tang dun ja phan prek jama song pen APHL si raj cha along nanga chepa ogdun je tum do ulang puta Rajan Timong pen than pachini don pandame kero pipar piglo pini choro piglo ladak Singhason constituency long BJP lapen Congress lapen ASDC pangrumpet pen thongke brasir kep an amoni netum APHL long nang chepa ogdun lo lapen pini lake abinong et ke pini dak office hem kangpu netum pedo ponlong lo lapen deke bang jilangarni ansatame non MSC election hotame koson sinitum la Singhason constituency pen ke chepe haima la so phan se APHL si non ke mang pon lo pen ke claim do de sang se pen sinitum claim pon lo la se do olang satame nang letum kadu we phandame akero pi perfect lo pen pini nang ke join na tum anami alang tum ningarong chen pen la pen an se ke wang jilang ani tame do olang ni tum han alis nang pi non nang join nun thui lang do olang News Desk report Karbi Anglong Live Tekelangjun along Inter Tekelangjun knockout football tournament ke pang chengarni Anung FC atum phan Eastern FC atum goli sipen kachepa haipon Lasonsi Tekelangjun Sports Association atum chepatir biponsi amethang kapathua klamalong Inter Tekelangjun knockout football tournament kapathua long alohi sarpwa manten Korkanthi BJP Mandal Committee amaipu Dolo Ingti Samilangso Town Committee amaipu Robinson Rongpi Bura Singh Tongpi Juduram Daimare atum pendanglok pinangan manpeng kedobang phubang phiatum chetongdon Lapen bangso kapathu pon kecheng aterang atum lake Anong FC lapen Eastern FC atum bongsi pathu pon ke pathu boma pora hut Anong FC atum gol isi thaponsi chepa hai pon deto laso hut aluhi sarpo man pen kachetong don Korkanthi BJP Mandal Committee amai phu doloi intia hin pen lamthe ke than pon ke
ke pathua nat an so se kang thu ponja phan local MEC Raju Tiso hin pen kai kita chirap chitu dun belo lapen CM Dr Tuliram Ronghang akim mangpon ke pathua nat kang thu ponja phan kabor iponalong kaddo ka betumta chirap chitu dun bernang ji pusi thanpon ponte ke langjun sports ahin pen inter club langsung pathu ke bipon abang alang letum aningkan wang sita mi bipon wer se alang letum pan sta me choro ponang kokji athe uwi ki mi tum pan ki charli ji aning hang tum pan sta me lang letum war sai bipon thek pot lapen isi pudaming tung letum korkan thi along sita me khelahin ta paprang nangji pulabang so ke mang mang kili tum lokal messi sta me akimat hado la se long tin khela along posta me lang li cooperation ke do chona taksi litum karbiang long CM ake hai pustame sport sahin paprang nangji pu akemang alang listame do la sila puson akemang long bangke litum bang putin aras tame kecerap situ dun ka kenang sodo pusi nilen pen kato we pan tame chuning ring bangke mane chuning ke inter club bipon lo machi tenenga bangke inter tekelang jun knockout football son tournament sila son sip bipon ikok lo jing iglo la sila nit heroksi yang bong hoitu lutum final judi kok ta dong mukang pen sem singing ti Karbiang Long Live Pini prime time abirta gal pans kang tonik lo 2 me thak me